jamais envers vous. Je n'aurai cœur vil ni plein de fourberie, bien qu'en échange je vous trouve pire à mon égard, car je tiens à grand honneur pour moi cette conduite au fond de mon cœur. Au contraire, je suis pensif quand il me souvient du riche mérite qui vous protège, et je sais bien qu'il vous convient, une dame de plus haut parage. Depuis que je vous ai vu, j'ai été à vos ordres et jamais néanmoins ami, je ne vous en trouvais meilleur pour moi, car ni suppliant ne m'a été envoyé par vous, ni messager disant que vous tourniez bride vers moi, ami, et que pour moi vous fassiez rien, puisque la joie ne me soutient pas. Peu s'en faut que de douleur je n'enrage. Si je devais en avoir profit, je vous rappellerais bien en chantant que je possédais votre gant, que je dérobais avec grande frayeur, puis j'eus peur que vous en subissiez dommage auprès de celle qui vous captive, ami. C'est pourquoi tout de suite je vous le rendis, car je crois bien que je n'ai point de pouvoir sur lui. Pour les cavaliers, je reconnais qu'ils en usent à leur détriment, parce que présentant ils prient les dames plus qu'elles ne les prient, car elles n'ont en cela ni autre puissance que ni seigneurie. Et puisqu'une dame se résout à aimer, elle doit bien prier un cavalier. Si en lui elle voit prouesse et vasselage d'âme, il n'y a mieux toujours. J'aime un objet dont ne vient la souffrance, car celui qui maintient la valeur a envers moi un cœur volage. Beau non, point je ne me décourage de vous aimer toujours, car je vis avec bonne foi, bonté et cœur constant. Vous avez fait fort long séjour, amis, depuis que vous vous êtes éloignés de moi. Et pour moi c'est pénible et affreux, car vous m'avez juré et garanti que durant les jours de votre vie vous n'aurez d'autre dame que moi. Et si d'une autre rien vous touche, alors vous m'avez tué et trahi, car j'avais en vous cette espérance que vous m'aimeriez sans que j'ose à douter. Belle amie d'un cœur fidèle, je vous aimais quand vous m'eûtes plus, et je sais que j'ai fait une folie, car vous ne vous en êtes que davantage séparés de moi, parce que je n'ai jamais usé envers vous de détour, et ainsi vous me faites le mal pour le bien. Je vous aime bien et ne m'en lasse point, mais l'amour m'a si fort saisi que je ne crois pas que je puisse avoir aucune aise sans votre amitié. J'aurais introduit un fort mauvais usage pour les autres amoureuses, car pour gage on a coutume de leur transmettre un message et des paroles triées et choisies. Moi, je me tiens pour garantie, amie, par la confiance que j'ai quand je vous prie qu'une telle attitude me sied. Car la lune noble en est enorgueillie, si elle a de vous quelque satisfaction d'embrassade ou d'entrevue. Malheur à moi si jamais je montrais pour vous cœur volage, ou si je fus changeante et
Ma parenté me le fait prendre en gré, par-dessus tout mon mari. Et si jamais vous fîtes envers moi une faute, je vous la pardonne de bonne foi. Et je vous prie de venir à moi après que vous aurez entendu ma chanson, car je vous donne garantie que vous trouverez ici bel accueil. Si je vous trouvais gracieux, humble, franc et de bon mérite, je vous aimerais bien tandis qu'à présent il me souvient que je vous trouve à mon égard méchant, félon et trompeur. Et je fais des chansons afin que je fasse entendre votre bon mérite, pour lequel je ne puis me résigner à ne pas vous faire louer par tout le monde, au moment même où vous me causez le plus de mal et de courroux. Jamais je ne vous tiendrai pour méritant, ni ne vous aimerai de bon cœur et fidèlement, avant que je vois s'il me servirait peut-être à quelque chose de vous montrer un cœur méchant et irrité. Non, certes, je ne le ferai pas, car je ne veux pas que vous puissiez dire que j'ai jamais eu envie de manquer envers vous, car vous auriez ensuite quelque excuse si je commettais à votre égard la moindre faute. Je sais vraiment que ceci me sied fort bien, quoique tout prétende qu'il est très inconvenant qu'une dame prie un cavalier au sujet d'elle-même, et qu'elle lui tienne sans cesse un si long discours. Mais celui qui le dit ne sait point bien juger, car je veux prouver plutôt que de me laisser mourir que dans la prière je trouve un grand réconfort, quand je prie celui-là même par qui j'éprouve un dur chagrin. Il est passablement fou celui qui me blâme de vous aimer, puisque cela me convient si bien. Et celui qui parle ainsi ne sait ce qu'il en est de moi, et il ne vous voit pas en cet instant comme je vous vis, quand vous me dites de n'avoir point de tristesse, qu'à quelques moments il pourrait arriver que de vous revoir j'aurai encore la joie. Rien que de la promesse j'en ai le cœur joyeux. Tout autre amour je le tiens à néant, et sachez bien que plus aucune joie ne me soutient, sauf celle qui vient de vous, qui me réjouit et me ranime quand je sens le plus de peine et d'angoisse. Et toujours je m'imagine avoir joie et contentement de vous, amis, que je ne puis changer. Et je n'ai point de joie ni n'attends de secours, sauf autant que j'en aurai en dormant. Désormais je ne sais ce qu'en ma faveur je puis vous offrir, car j'ai tenté par le mal et par le bien votre dur cœur dont le mien ne se lasse point. Et je ne vous mande pas par autrui, car je vous le dis moi-même que je mourrai si vous ne voulez pas me réjouir de quelque joie. Et si vous me laissez mourir, vous ferez pécher et je serai par là dans la souffrance, et par là vous serez blâmés vilainement.
jamais ne voulut exaucer mes bonnes paroles ni mes chansons, et jamais non plus n'est venu le moment où je puisse me passer de lui. Je crois plutôt qu'il me conviendra d'en mourir, puisque je vois qu'il demeure avec tel autre, dont pour moi il ne veut se séparer. Il faudra m'en séparer, puisqu'il ne me juge pas digne de lui. Car les chagrins m'ont faite comme morte, et puisqu'il ne lui plaît pas de me retenir, qu'il veuille du moins m'écouter en ceci, qu'avec ses aimables réponses il me tienne le cœur joyeux, et qu'à sa dame il ne déplaise aucunement si je le fais sans hardir jusque-là. Car je ne le prie pas que pour moi il s'abstienne de l'aimer ni de la servir, qu'il la cervelle mais qu'il me ranime en cette angoisse, de manière qu'il ne me laisse pas tout à fait mourir. Car j'ai peur de m'éteindre victime de son amour par qui il me rend languissante. Ami vaillant et bon, puisque vous êtes le meilleur ami qui fut jamais, ne veuillez pas qu'ailleurs je me tourne, puisque vous ne voulez pour moi rien faire ni dire, en sorte qu'un jour bientôt je m'abstienne de vous aimer et prendre en gré. J'agrée pour vous quoi qu'il m'en arrive, toute la peine et le souci, et que nul chevalier ne s'occupe de moi, car je n'en désire pas un seul. Belle amie, par contre je vous désire fort, vous sur qui je tiens attaché les deux yeux, et il me plaît de vous contempler, car jamais je ne saurais en distinguer un aussi beau. Je prie Dieu qu'un jour je vous saigne avec mes bras, car nul autre ne peut m'enrichir. Je suis riche pourvu qu'il vous souvienne d'imaginer comment je pourrais venir en un lieu où je vous embrasse et vous étreigne, car avec cela peut se ranimer mon corps qui est grandant, désireux et avide de vous. Ami, ne me laissez pas mourir, puisque car avec cela peut se ranimer mon corps qui est grandement désireux et avide de vous. Ami, ne me laissez pas mourir, puisque je ne puis me soustraire à vous. Faites-moi un bel accueil qui me ranime, faites-le moi, car le chagrin me tuera.